Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh čih čang met khua ƀuôn dôn, ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn tơ anai mơi mâo sa video čang mđung dah kơ ƀuôn sang drei thâo. Hruê 8 mlan 7 thŭn 2024. Ti anôk Geneva, arăng iêu họp msĕ si sa čô anak Đê drei nao yư̆ hlăm anăn ih kơ đĭ, ñu pia anăn ih suai. Ih suai nao mbĭt hlăm ih rong, hlăm ih hin thế. Nao yư̆ họp dŏ ñu pia anăn ti anôk Geneva dih kơ klei lăn ala dap ngư drei, brei kơnuk kơna cộng sản ñu pia brei kĭ hră ñu pia drei jing pô lăn. Snăn ñu diễn ra Yuăn pia mơ̆ng hruê 8 mlan 7 thŭn 2024 truh kơ hruê 12 mlan 7 thŭn 2024 hlăm anăn mâo dŭm hruê. Drei tĭng yap lăng mơ̆ng hruê 8 truh hruê 12. 8, 9, 10, 11, 12, êma hruê hlăm anăn. Snăn mơi čang đŭm rup tơrŏng anai čang brei ih dlăng. Ñu blŭ hlăm klei arăng, amâo djŏ blŭ hlăm klei Yuăn ôh. Ƀiădah hlăm jih jang drei, hlei pô thâo klei arăng, leh drei brei ñu mblang kơ drei. Si klei họp anăn ƀiădah ka ruĭ ôh. Mơ̆ng anai anăp drei ksiêm dlăng klei ñu si ñu jing. Drei Aê Diê ñu brei hlăm ta tač êngao, mkra hlăm hdră anak Đêga drei, leh drei jing pô lăn. Snăn ƀuôn sang drei đăm rŭng răng ôh kơ bruă anai bruă dih. Brei diih thâo kral drei jing anak Đêga dap ngư Tây Nguyên. Hlăm anai hĭn msĕ si ih Duyên Ƀuôn Dap čang mă bruă kơ anak Đêga drei, čang brei mâo khăl hjăn, čang mă wĭt ti lăn ala anak Đêga drei, ti hlăm kơnang kơngan kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mơ̆ng tuyến 17 truh kơ anai. Snăn jih jang bruă tơ anăp anai si ñu jing drei tăp guôn dlăng. Hlăm anăn lu kơpul ñu pia čang sua mă lăn ala dap ngư drei. Hlăm anăn drei ƀuh anak Đêga drei mâo tlâo pă kơpul. Ƀiădah kâo thâo kơnơ̆ng kơpul ih Duyên đôč, yua dah ñu mă bruă kơ anak Đêga dap ngư drei. Čang brei Đêga dap ngư drei, čang mâo klei khul hjăn. Čang mâo rơpia sang êa drao gŭn, čang mâo sang hră mơar, čang mâo sang čơ̆ mnia, čang mâo sang công ty anai dih. Jih jang bruă, čang anak Đêga drei mâo klei hdĭp mda. Amâo djŏ msĕ si Rơlan Lâm, djŏ si Y Thiếp, djŏ si Y Lương ôh, djŏ si ayŏng adei klei phung mă bruă kơ kơnuk kơna Yuăn ôh, čang brei anak Đêga drei lĕ hlăm klei soh sat, čang đuôn Đêga brei drei čang mâo klei hdĭp mda ôh. Snăn jih jang drei ƀuh, hlei pô mă bruă sĭt anai hĭn. Drei ksiêm dlăng tơ anăp anai. Snăn mơh mâo sa kơpul msĕ si ih suai. Ñu nao bi kƀĭn hlăm dŏ kơnuk kơna Amêrik, mơdah kơnuk kơna mkăn. Hră nao kƀĭn ti anôk ñu pia anăn Geneva dih, kơ klei anak Đêga drei čang mă wĭt lăn ala drei, wơ̆t kơ klei ñu pia anăn người dân tộc bản địa. Snăn brei ih dlăng hlăm video anai, tluôn anai. Ƀiădah tal sa, bi tal dua, drei hmư̆ leh. Hlăm tơ krĭng kơnuk kơna, krĭng Tây Nguyên drei dih. Hlăm ƀuôn Kmrơ̆ng hĕ kơ anai. Ƀuôn Kmrơ̆ng đê. Anak Đêga drei arăng ruôt ti anôk phŭn boh sầu riêng. Snăn anai hnŭk anai klei huĭ hyưt lu yơh. Ƀiădah mơi amâo dŏ mđung ôh rup anăn, kơ dah rup anăn dŏ mlŭn, lung, ñu pia lưng lung. Dŏ mlŭn, mĕt pia dŏ mlŭn mĕt pia anăn. Msĕ si ñu anăn kâo hmư̆ msĕ si arăng ayŏng adei rơtlê anăn ñu đaŏ kơ tĭng kơ Hội Thánh Đấng Christ. Hlăm jih jang klei đaŏ anăn kơnuk kơna cộng sản ñu amâo khăp ôh, snăn ñu duah klei mnêč čăm djê. Êlâo dih, ñu pia anăn, mùng 8 tháng 3, kơnuk kơna mdjê msĕ si Y Bum Ƀuôn Yă nao ruôt kôi gơ̆ ti phĭt lê dih. Anai hĭn mâo sa čô mơh, ƀiădah anăn mơi ka thâo ôh. Sum ao kơ toh jih. Snăn yơh brei ayŏng adei drei nao lăn yŭ lăn ngŏ bruă anai klei dih anăn drei răng. Snăk ênuk anai klei phung kơnuk kơna Yuăn ñu čăm djê anak Đêga drei. Yua dah ih ƀuh yơh, msĕ si Y Thim. Ñu mdjê Y Thim, Y Thim anăn msĕ si rơpia anăn tổng giám đốc bảo tàng. Pơ ñu lač anak Đêga drei anăn ƀu mâo ôh, djŏ drei anak Đêga drei ñu pia bản địa ôh, ñu pia dân, ñu pia dân msĕ si ƀuôn sang drei ăt đăm mang đôč. Snăn ñu mdjê Y Thim anăn čang brei suă kơ ñu pia bảo tàng, bảo tàng anăn bảo tàng anak Đêga drei. Hlăm krĭng Tây Nguyên amâo mâo bảo tàng mơ̆ng Yuăn ôh. Snăn ayŏng adei drei dôk ti ƀuôn Thuôt, Dŏ ti tỉnh Mdrak, mă dŏ ti tỉnh Dak Lak. Dŏ kơ tỉnh Gia Lai, drơi nao dlăng yơh, bảo tàng anŭn nao ksiêm dlăng yơh. Si ngă bảo tàng mâo gru, anăk đe gru ama gru amĭ drơi mơ̆ hă, mâo sĭt mơ̆ hă. Anŭn, snăn kâo pơmĭn lĕ drơi mâo sĭt yơh, lŏn dap ngư drơi, lŏn Tây Nguyên drơi. Yuan mrô anai đôč, nao dŏ lŏn dap ngư Tây Nguyên drơi. Ƀiădah ñu laĭ lŏn ñu, ƀu djơ̆ lŏn ñu ôh, lŏn drơi. Snăn Aê Diê mâo lui ôh drơi. Aê Diê mâo tha ôh drơi, phơi ôh drơi. Aê Diê ru mơ̆ drơi. Êlâo dih msĕ si Aê Diê brơi laih sa čô pô kiă kriê msĕ si Y Pham Êñuôl. Snăn Y Pham Êñuôl anŭn jing msĕ si phŭn thŭn 1975. Ƀiădah phung anăk Đêga drơi mă ngăn bĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ba mŭt hĕ lŏn čar dap ngư drơi. Blah hĕ bi rai hĕ anăk Đêga drơi anŭn Y Pham Êñuôl nao ti anôk ñu pia Campuchia. Anŭn pia đe pia anŭn čar Kur, dŏ ti sang đại sứ quán Prăng. Snăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă ngăn bĭt hăng phung Khmer Đỏ mŭt nao bi kbiă Y Pham Êñuôl kơtač laih anŭn bi mdjiê hlăm gŏ sang gơ̆. Hlăm anŭn mâo mơ̆ mơnuih ñu pia kơtlaih. Msĕ si Y Sơr Kơk, ơi khua drơi. Sơr Kơk ñu đuaĭ hrơi hlăm čar Mi anai. Đuaĭ hlăm čar Mi anai, kơnuk kơna mâo mdei, hrơi mdei mlam ôh, ñu duah mnêč tơlơi bi mdjiê. Anŭn mdjiê hĕ, ană ñu mlan 1 thŭn 2029. Hlăm anai drơi ƀuh mơ̆, msĕ si brơi mdih, mơi mđung hlăm video. Hlăm kơpul, msĕ si săp ơi khua Y Kơk, grat lê kơ tơlơi phung ama Rachel, kơ phung ama Run hĕ, lu pô, mă bruă kơnuă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Lĕ dŭm ê drao gŭn, djai hĕ Sơr Kơk. Anŭn snăn Y Thom ñu phát hiện, Yuan pia phát hiện ñu thâo yơh, phung anŭn yơh, yua dah ama ñu hưn dah laih kơ ñu. Snăn Y Thom ñu mđung đĭ hlăm Facebook ñu. Snăn yơh, laih anŭn phung jơ̆ng kơngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, lĕ mdjiê lŏ Y Thom, anŭn ñu čih tui anai. Ñu djai kơ yua phung jĕ ñu ngă jrao. Hlâo dih ñu ƀu ruă hrup anai ôh. Hlơi ƀing jĕ ñu lĕ, jing ƀing ama Rachel, hlăm anŭn hlăm Facebook Y Thom čih. Yơh, ƀing buih soi añăm, bơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ơi khua jing ƀing glaĭ pơ Việt Nam. Yuan jao brơi bruă ƀing Satan, ƀing ñu anŭn ƀing Satan yơh. Laih anŭn, mơ̆ng anai pŏk kơtlon, pơtlon lĕ, pơtlon. Ama Rachel blơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀơ̆ng kơ ơi khua mơ̆ng sang čơ Yuan. Soh đôč kơ ñu thâo laih ơi khua khă samơ̆ ăt dŏ ngă laih anŭn, hlâo dih ơi khua pô ră pơthâo ƀing ama Rachel mă rup, mă rup, mă ŭp hă ñu, mă ŭp, ama Run jing ƀing mă bruă kơ Yuan video tơgŭ anai, snăn mơi ƀuh lĕ, mơi brơi mơ̆ng dih, mơi mơdah video. Hlăm anai mơi hiăp mâo chứng cứ. Yua dah mơi Facebook mơ̆ng dih pơrai. Tơlơi anŭn mơi ƀu thâo ôh. Snăn anai, ih mĭn yôm hĭn hă mă bruă kơ Yuan hă, mă bruă kơ Đêga drơi yôm hĭn, mă bruă kơ Yuan. Tơdah hrơi adai ih mă bruă kơ Đêga drơi, tơdah ih djai. Tơdah Đêga drơi mâo lŏn čar, arăng sa čih anăn ih. Mơ̆ng tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Ƀiădah kơdrêč 20 êlan 15 ñu laĭ snei. Hlơi pô mâo anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip ôh srăng dlăm ñu hlăm êna apui. Ih jai laĭ anăn hrơi adai lŏn ala anăp ngơ drơi, hlơi pô mâo mâo ôh anăn ôh, ru ôh anăk Đêga drơi, arăng dưm ñu ti êngao. Snăn wơ̆t pô djai, msĕ mơ̆ tơdah ih ka ih tơmôn ih ka mâo lŏn čar hlâo ih djai, arăng čih mơ̆ hlăm hdruôm hră kơnơ̆ng lŏn čar anăk Đêga drơi. Snăn anăk Đêga drơi gir hlăm mă bruă, hlăm anăk Đêga drơi ủng hộ, msĕ si anăk Đêga drơi. Anai hĭn msĕ si kơ ƀuh Y Duen ñu pô mă bruă anăk Đêga drơi čang mâo tơlơi khul hơjăn, kơtlaih hăng kơngan, kơ ngăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ngă hlŭn ană mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn 48 thŭn êgao laih, ƀiă truh 50 thŭn. Snăn tơdah drơi mâo mâo ôh, Yuan pia đấu tranh ôh, mă wĭt lŏn ala drơi ôh, mơ̆ng adai drơi, anak čô drơi, srơi drơi, ngă hlŭn Yuan nanao, nanao hlŏng lar. Anai drơi ƀuh laih, anăk Đêga drơi nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai. Nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai anŭn, phung Mâo mô̆ laih, mâo anak laih, mâo ung sang laih, Yuăn plư, Yuăn plĕč mdĕč mdar, dŏ khĕ Yuăn. Snăn mâo sa ƀuôn, sa ƀuôn, ƀuôn Plei Kañ, kâo hmư̆ ayŏng adơi đĕt lĕ. Anak ñu anăn yua hăt si kê mă tui. Anăn gơ̆ tơ công an brei mă ñu ƀu mă ôh. Rơgơ̆t ngă ñu ƀu mă, ñu brei anak Đêga drei hư hỏng Yuăn pia. Sat ƀai. Ayơ, pơ anak lĕ đaŏ anăn lĕ ñu mă. Msĕ si rơlan lăm, hrơi ti Thái Lan anai hrơi 13, 14, mlan 3, brô mlan 4 thŭn 2024 anai. Snăn anai ñu laĭ anăn kâo hrơi čuă tlang ayŏng, anak ƀuôn sang ta tơ anai, si ngă sai huă djăp ƀăng djăp mă, ñu mâo hrơi čuă ôh ayŏng amai adơi. Ñu hrơi duah mnêč, bi mdjiê. Drei ƀuh laih thŭn 2012, Maluki, anăn ñu Y Ki Y Ban, mbĭt hăng mục sư Đinh Thanh Tứ, laih anăn tlâo čô ƀing đaŏ Phật nao ti tăm tar Mi dih. Ênuk anăn Maluki hưn dah tơlơi đaŏ êngiê laih hlăm tơlơi đaŏ. Ƀiădah amâo mâo tơlơi êngiê tơlơi đaŏ ôh. Ih ƀuh mơ̆? Laih thŭn mrâo anai, thŭn 2023. Laih pô nao ti Geneva dih, Y Thông. Nê Y Thông, ñu dôk ƀuôn Keng, xã, hình như là xã anăn, xã Đức Bình Đông, Đức Bình Tây anăn. Đức Bình Đông Tây, ñu xã Ea Bia hă. Ñu mă bruă hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Truh thŭn 2024, brô mlan 3, mlan 4, hrơi 13, 14, ih lŏ ih rơlan lăm lŏ hrơi tơ anai. Ñu laĭ ñu lah, ñu pia anăn giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Chuyên ngành ñu lah, ñu pia anăn, ñu laĭ tơ anăn lah jing sĕ si anăn, dẹp về an ninh trật tự. Si ngă tơlơi đaŏ anăn an ninh trật tự hĕ. Ih ƀuh mơ̆. Anăn snăn tơlơi Yuăn ñu mă bruă kơ Yuăn đôč. Drei ƀuh Maluki, Y Ki Y Ban anăn. Laih anăn drei ƀuh msĕ si mục sư mâo čar Mi dih wĭt hrơi anăn. Mục sư Kim anăn. Mă bruă kơ Yuăn mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Laih hăn tâo ñu, nô ruĭt đô nao pơ dih. Anăn tơlơi Y Thông čih anăn. Ñu ƀuh yơh tơlơi Y Thông čih anăn. Thâo yơh, ñu Y Thông thâo, Y Thông hưn dah. Hlăm ti jih jang thâo. Snăn anai, ñu dưm hĕ drao ti djai hĕ Y Thông gơ̆ ih ƀuh mơ̆. Tơlơi anăn chắc chắn kâo ƀuh čơ anăn yơh. Mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Mrâo anai kâo hmư̆ sa čô mnuih jăt lĕ. Tơlơi kơ Ama Hùng. Nao tơ čar Mi dih. Ka mâo hrơi mdei mlam, ka mâo hrơi mdei thŭn ôh. Msĕ si mâo tơlơi ruă anăn đĭ sang ih drao. Laih anăn truh hrơi djai mtam si ngă. Arăng điện nao tơ sang Aê Diê tơ phung ană čư̆. Brei điện sang ti ană čư̆ anăn ti Mara Chel, brei anăn ñăn mă bĕ săk Ama Hùng anăn. Điện tal sa ƀuh anăn mă, điện tal dua, điện tal tlâo ƀuh anăn mă, snăn ai anăn lĕ snei. Ai anăn lĕ. Tơlơi snei yơh, arăng amâo mâo mŭt ôh lăn ƀing ană čư̆ arăng thâo mdei anăn, arăng thâo kbiă. Anăn yơh. Anăn yơh jing msĕ si ñu hmư̆ ñu huĭ snăn ñu hưn kơ ñu anăn mă. Anăn mă truh hrơi lăm mơ̆n ai anăn lĕ mơ̆n. Ai anăn hưn dah mơ̆n ti anôk msat anăn. Anăn pô ƀing găp ñu lĕ huĭ ah, arăng đă ih, kơ ta đă đă tŭ, čang lui mdei tŭ, ih ƀuh mơ̆. Kĕ anăn kĕ kơ Aê Diê lĕ đaŏ Aê Diê mă bruă kơnuk kơna Cộng sản, đaŏ Aê Diê lĕ mdjiê ayŏng adơi drei anăn djŏ đaŏ Aê Diê ôh. Phung luar đôč. Anăn anai kâo tŭm laĭ tơ̆n phung anăn kbiă wĭt, kbiă nao, kbiă nao, kbiă wĭt, drei ksiêm dlăng ñu, bloh ñu mă djai drei. Tơ anai mâo mă phung mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đối với kâo, kâo tơlơi djai anăn tơlơi hơdip, kâo ƀu huĭ ôh. Djai hlâo tŭ djai dê đa, ăt či čang djai mơ̆n. Nhưng mà kâo rất tiếc Yuăn pia. Kâo hơưi. Kâo hơiêng ơi. Kâo ênguôt kơ tơlơi drei mâo ru anăk Đêga drei ôh, ru phung mă bruă anăk Đêga drei ôh. Ru ñu pia góp phần xây dựng anăk Đêga drei anai, kâo rất tiếc. Yuăn pia rất tiếc. Tơdah drei góp phần xây dựng anăk Đêga drei anai, kâo laĭ djai tŭ mơ̆n, hơdip tŭ mơ̆n drei ƀu uañ ôh. Sa hrơi adai. Hlei pô hưn dah, hlei pô mă bruă, arăng srăng hưn dah či mă anăn drei. Snăn anai kâo čang brei ayŏng adơi drei ƀơi čar Mi dih wơ̆t kơ Y Tuên pô msĕ mơh. Kâo čang mă bruă dua nah, drei Yuăn pia có sách, Yuăn pia có danh sách hẳn hoi. Msĕ si anai drei mă bruă djŏ blŭ hăng kơ ƀơ̆ng ôh. Ƀu mâo hlei pô mă bruă kơ pô anai. Brei mâo anăn ñu. Ñu mŭt mă bruă, ti hrơi ñu mă bruă, leh tiểu sử ñu, si tơlơi tiểu sử ñu, ti thŭn ti mlan ñu, drei mŭt vào hồ sơ, dùng máy tính. Arăng dùng mă bruă anai. Djŏ mă bruă hăng kơ ƀơ̆ng ôh, mă bruă hăng hră mơar tơ anai ôh. Anai, hră mơar ôh. Hră mơar anai msĕ si arăng laĭ tơ̆n mă bruă anăn čih, čih leh, leh soát, soát leh čih. Arăng lưu, arăng lưu leh máy tính đàng hoàng mơh. Leh anăn nă, kâo laĭ drei ayŏng adơi drei msĕ si Y Tuên mơh. Anai ayŏng adơi drơi ƀơi Mi dih. Anai hưn mơdah yơh, anai mơ̆ yơh UN. Dŭm rơtuh rơbâo anăk Đêga drơi dŏ tơ ala Thái Lan tăp ngư anai. Tơlơi ñu đuaĭ, kâo laĭ ôh tơlơi ka phỏng vấn, kâo ka mơ̆ laĭ ôh tơlơi phung ka sơ vấn, kâo ka mơ̆ laĭ ôh phung arăng, kâo, ñu pia UN quốc tế ka công nhận ôh, ƀing ñu pia tị nạn. Đơ ƀing tị nạn anŭn. Chứng minh, Yuan pia chứng minh là chứng tỏ là phung ñu là phung đàn áp sĭt yơh. Snăn ñu đuaĭ hrơi, kông UN ñu pia chứng tỏ, công nhận lĕ phung ñu. Tơlơi kơnuk kơna lĕ mơ̆ đàn áp ôh. Tôn giáo mơ̆ đàn áp tơm dân quyền ôh. Sĭt ta mơ̆ ƀing anai jing arăng công nhận phung ñu tị nạn chính thức. Leh dŭm čô đuaĭ lăm čar Mi mơ̆ng thŭn, ñu pia 2001, 2002 tih, jing jak mơ̆n đôč truh kơ anai. Tức là truh kơ anai dŭm thŭn mơ̆. Dŭm čô, tơ ƀuh yơh. Snăn ƀôn sang. Kâo čang brơi hưn dah kơ bruă, anăk Đêga drơi mă bruă, brơi mơ̆ kŏ tlôn. Brơi mă bruă msĕ si Yuan ƀu Yuan mă bruă brơi mơ̆ hồ sơ. Msĕ si Ma Sơn. Hŏ. Kâo Ma Sơn ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Lĕ anăn ñu si. Lĕ tham gia mă bruă bí mật Yuan pia mă bruă kơ tuan hă, mă bruă kơ pôm kăn hă. Brơi thâo mơ̆ tơlơi hrơi mă bruă. Leh drơi lưu hồ sơ ñu anăn bruă ñu mă. Ñu mă. Leh truh hrơi adih mơ̆ leh tar drơi pŏk hồ sơ drơi ƀuh yơh. Pô anai tham gia anai, thŭn anai, thŭn anai tham gia anai. Ñu tham gia. Yuan anăn snăn kơ Yuan pia mơ̆ kông cách mạng, tơdah ñu djai tơ mơ̆, ñu mơnăk čô ñu ƀơ̆ng huă tơdơi. Ƀơ̆ng tơ pia, kông lam ih mai. Ƀiădah mơ̆ mơ̆ hồ sơ mă bruă mơ̆ lưu mơ̆ máy tính ôh. Truh hrơi adih sĭt ñu jing. Jing công lao ih anăn đổ vào sông đổ vào biển hết Yuan pia. Đơ phung nao krư̆ đăl mơ̆ng thŭn 2001, 2002. Jing mơ̆ mơ̆ hồ sơ ôh. Msĕ si ayŏng adơi drơi lu mơ̆ ayŏng adơi mơ̆ čă ƀơi Việt Nam drơi djai. Nao krư̆ ƀơi ƀơi mơnă war ih. Mơ̆ mơ̆ pô thâo ôh, lĕ čih ôh, lưu ôh ƀơi máy tính. Leh anăn tiểu sử ñu. Leh anăn ñu nao đaŏ, leh anăn ñu nao krư̆. Hrơi adih anăn sĭt ngă. Ih thâo mơ̆ lịch sử, ih thâo mơ̆ tiểu sử lĕ. Anai snăn. Kâo chắc chắn anăk Đêga drơi mă bruă mơ̆ mơ̆ ôh. Mơ̆. Snăn drơi thua kơ Yuan. Drơi mă bruă ñu tơ ñu mơ̆ ñu ƀai vật chứng bằng chứng. Snăn kơ drơi tôm ƀơi Quốc hội Mỹ, Liên Hợp Quốc mơ̆ tơ drơi trình bày yơh. Thŭn anai, anăk Đêga drơi. Mơ̆ng thŭn anai, mơ̆ng thŭn anăk 45. Tă 45 tiểu sử ñu snei, snei tiểu sử ñu. Leh phung đuaĭ Thái Lan snei, phung mă bruă snei, tơ anai, truh hrơi adih mơ̆ lŏn čar, leh pŏk hồ sơ drơi, drak ƀuh yơh. Snăn kâo čang djŏm tă ayŏng adơi ƀôn sang adơi, djŏm lač kâo ƀu kơtang ôh, ƀiădah kâo lač kâo čang brơi čih čang mă bruă ñu mơ̆, mơ̆ kŏ mơ̆ tlôn mă bruă či mơ̆ ích lợi, Yuan pia lợi ích. Kơ mơnuih, ru mă bruă. Leh anăn lợi ích ñu pia kơ čih čang bruă. Mơ̆ djŏ mă bruă, ñu pia đơn giản, ñu chơi chơi ôh Yuan pia. Snăn kâo mă bruă snăn Yuan tơ mơ̆ mơ̆ hồ sơ tih. Snăn čih čang kâo bơni lač jăk lu, ih mơ̆ng čih leh, mơtai mơtai kâo bơni lač jăk lu.